Governu liuhusi reuniaun Konsellu Ministru delibera ona hodi fó podér ba Ministru Defeza Filomeno da Paixão de Jesus hodi asina tuur akordu entre Governu Timor-Leste ho Governu Austrália iha área kooperasaun militár nian. Konsellu Ministru delibera atu fó podér, plenus poderes, ou podér tomak, ba señór Ministru Defeza, Filomeno Paixão de Jesus, hodi halo asinatura ba akordu entre governu no Commonwealth of Australia, o governu Austrália, kona-ba kooperasaun iha domíniu defeza no estatutu forsa vizitante sira. Ne'ebé maka ohin dadeer, imi akompaña, selebra, asina entre Ministru Defeza no ho ninia omólogu australianu nian, hafoin Konsellu Ministrus iha ne'e fó plenus poderes ba señór Ministru Defeza. Ne'ebé señór Ministru Defeza hafoin hetan plenus poderes husi Konsellu Ministrus, selebra asinatura iha Austrália ho ninia omólogu.